Dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf jawrsar dovdov-aer jawr taef-a laer noeqtmq ma de. Iqnan khawf tiqnan jawrnan dzeur-awr smq nan-eu mir, naqliq yaef laf-anr nae ngaq nae dzoerlar ma. Yaerdawq khawf-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae, laqkhaq caer duidui mya de. Tiqnan sar-aer tiqnan aqduimaf teugar aryamq taqdov taq-awr nae, aqyuif aqnyir nae ya dzoerlar-euq mirnae, nar teumirnae aqdui ha tiq ghaq tirghaq tiqpu tirpu maqle taf nya maqngeur nar khawfni, maqir mawrnya khawfni gar Facebook pawnae aqdui aqcawq cawq taf nya mirnae, maqgar tiqjeq nga, yawmuiq tiqjeq nga laer hawmawr nya nga. Nar teumirnae iqnan khawf tiqnan taef, aqyuif aqnyir naeq-aer parya dzoerlar-euq mirnae khawfni laqkhaq caer-awr nuisar of mya. Aqjeq keuvle teurle lawr khawfni aqduimaf Miqyaer-anr maqbyaer laer kurcawq ma. Iqnan khawfni aqmyanmyan lof-aer guiqlanq sharcaw-awq jav nar, dawqcar narhaq-awq jav nar, sarkir kamq gar haw-awr khawf jav ma de nar, iqnymr cif-aq, aqyuif aqnyir-anr ghaq biflar-eu laer aer teugar, gardeur bofdav taq ma de nymr cif-aq, daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu teugar teu aqjox gar aermawf nga laer, nar taipaw aernar, การดำเนินชีวิตที่ดี laer aertaq nga. Nar teumirnae aqduimaf heugar tiqkawv lof-aer dzawgeuf-a ma. Nar lavanr-eu deuq nar khawfni, aqmeq laer khawfni bofnaeq laf-awq de. Gardeur ngar hawmawr nyani, tiqgar maqir mirnav nae ngar hawrjeq pardmq tiq hmq ja shaw mawf nya. Yaerdawq khawf nymr pardmq ghawqmya dmq bofdov taq hawrjeq saqlaq lor arjeq nae nar, heudmq khawfni aqyawf-euq armyanr nar, gaq-eu yawshawr laer aertaq nga. Miqyaer hawr-euq aqcawq naeq-aer cawqcawq-eu laer, gaq-eu yawshawr laer aer-eu teugar teu, Miqyaer hawr-eu aqcawq naeq-aer cawqcawq-eu laer, aqdui ha Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu maqngeur nar, mirtsaq khoertav jawr ngae, aqdui-euq cawqcawq, aqdui tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq taf-eu teugar kawv-anr tafler-awr nae, aqdui ha-euq shaevdzeuf aqjox-aer yaghae-a, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf ngae, nuima aqjox yataq-a, maqngeur nar-awq ni Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu aqjox ya cawqtaf laer, heugar heudmq lafkhoer boftaq mae nar, ardeuv ardeuv ardeuv-aer gardeur boftaq mae. Armyav deuv anr nga laer nar, 12 deuv anr nga. 12 deuv nar, aqyawf-euq garkawv teukawv yaerbof aqgeu tsanr nae yurlaf nga laer aernar, Maqkuv deuvma 12 deuvzaq 29-anr nae 31-anr keuvni, heugar deuv nae yurlaf nga. Sanqpaq Yeqsur nae zanrdawq khofdawq 10 dawq khoer nyiq dawq taef-aer lavpyeuf-euq garkawv-anr tafler-awr nae, ardanqbae dawq nar, aqdui ha Miqyaer-eu gaq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, aqdui ha-euq nuima dawqtawv, nuinoeq dawqtawv, ghaq dawqtawvluf, dawqtawvluf aqdui ha pyeuf-eu jeq Miqyaer yagaq mae, khoerjeq nae Miqyaer yagaq mae laer aertaq nga nar, nyiq dawq tiqdawq nar, aqcawq-anr aqdui ha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer gaq-awq laer aertaq nga nar, nyiq dawq, 10 dawq teu nyiq dawq taef-aer lavpyeuf taq-euq heugar hmq-anr dawqpae taq-awr nae boftaq-euq jeq pyeuf nga nar, aqdui ha heulof ghae-eu siqnya-awr nae dzawgeuf-awr nae aqdui ha yawdaef daef gar mrcaw-ir daefcaw-ir nar, zawr muiq tiqjeq pyeuf mae de. Nar gardeur anrlar deuq khawfni, aqmeq laer khawfni bofle-awq de naeq teugar, nawmaf-euq comment teugar teu mawr-a nga pov-a. Guiqlanq duidui mar de, teugar deuq yawqmir navluf cantae naeqlaf-eu nar, mircif khawfni yaerdawq hawq-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae, saqmaqniq ni aqyawf ghaq bif mae, arbawr smq bawr-euq garkawv lawr. Zawr muiq mya khoer khawfni, aqdui ha nae maqgaq haw-euq jeq yawshuif shuif laer dov-a dov-a jav mya dawqkeuv lawr. Nar teumirnae, tiqpov navnav arbawr smq bawr laer aer teu khawfni aqgeu jeq-aer mawf-a ler teu laer noeq mya nar, saqmaqniq ni aqyawf ja shaw gar narhaq ngae tiqjawr-eu, heulof lawr ngaq laer keuv aqdui ha-anr siqlar-awr nae yawshuif shuif laer dzawgeuf-eu jeq pyeuf mya. Aqyuif aqnyir-eu gardeur-anr hawluf-eu deuq, yawqha guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni bof-anr le-awq de nar, yawqha aqgeu jeq-anr, aqgeu jeq-eu garkawv siqnya mawf nya maqngeur nar, yaerdawq khawf nymr paw aqgeu jeq narhaq mawf nya laer aer noeq nar khawfni, dur nar khawfni, bof-anr lef nya mae de nar, ngamaf aerkhof naeq ma. Aqnymr bisiq bigaq gar le-anr ma. Aqyuif nymr gar yaerdawq khawf nymr aqnymr hawrjeq aqsur-aq, yaerbof bidzaw le mawf nar khawfni bidzaw-ir nya mae de nar aqnymr saqmaf nya mae. Aertaq-euq lof-aer maqcaev par-awr nae, aertaq-euq lof-aer maqbeu-ir nar, maqbeu gar-ir nar, tiqjeq maqpar lar nar, ngaq siqsiq-anr danqbae-awr nae yawshuif deuq bidzaw le ma laer tov-aer aertaq lof mae. Aerlawr khawf, สถานการณ์ tiqpov parya haw nga siq, สถานการณ์ ghoer aqjox pyeuflar nga laer. Aerlawr khawf guiqlanq yashar caw nga de. Aqdui ha maeqhu paw le davlef nyani lawr. Garhu dzeurlaf-euq lof-aer gardeuv-anr ABS oeq smr kof laer gardeuv oe oe-aer dzaw le-euq khoer khawfni, yawshuif shuif laer tiqkawv lof-aer dzaw taf le nyani nar, heugar khoertav-aer maqngeur. Zaqguq-eu yawbui bui-eu laer aertaq-euq khoer khawfni bui nyani laer nar, aqma armaf-euq yawbui laer khawfni jav nga nar, khoer khawfni bui nyani laer nar, aqda armaf-euq yawbui laer khawfni jav-awr, khoer khawfni bui nyani laer aqdui ha ya guiqlanq yashar caw nga. Teu janrnya ni nar, saflar kurnoeq-eu yawbui laer keuv jav nga nya. Teugar teu nar, aqdui ha tiqkawv lof-aer maqjawr ni myanlar-aq mya. Tiqkawv lof-aer uiqle-awr nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq-awr nae, aqdui ha yawshawr saflar aqdui ha-anr cawqcawq tafle-eu maqngeur nar, aqdui ha yawshawr saflar nae toeqmaeq naeq-eu jeq, maeqnaeq laf-eu jeq-anr sharpov-eu jeq, khoerjeq-anr tafler-awr nae aqdui ha saflar kurnoeq-eu laer kurtaq-awr nae, tiqkawv lof oe-awr nae dawqcar taer car car aqduimaf guiqlanq shar caw-eu jeq jav mya lawr. Khoerlof khawfni tiqpov par janr mawf mya laer aertaq lawr ma. Aerlawr khawfni aqjox lawr maqsiq. Aqyuif aqnyir khawfni myaqmyaq tiqpav vaccine teu tsawv jir-euq dur. Vaccine teu tsawv jir-awr nae, รัฐบาล teugar teu oe nya mae laer aernar, vaccine cawv-eu deuq oe nya mae laer aernar, aqdui ha tiqkawv lof-aer yamr dav-iq taef laer noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir haeq nymr gardeuv-anr aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawr paw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr ngar jawr paw ciqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, Aqmeq de. Teunar, aqduimaf-anr Miqyaer-euq dawq, guiqlanq bif-eu dawq nga, dawq ngaeqghae naeq-eu dawqmuiq bif-eu laer nga nar, pirma nae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu, khoer-aq dawqmuiq bif-eu lawr. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr guiqlanq bifluf-ur laer, nuisar of-eu jeq bifluf-ur laer. Nar teumirnae aqduimaf-anr khawfni, haeqdawq maqngaeq nya khawfni heugar dawqcar teubymr nae yawqghaq navluf-anr Miqyaer nuisar of-eu jeq maqngeur nar khawfni, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq yawqghaq navluf khoertav zaluf-eu laer dawq bif ma de. Heugar dawqcar teubymr ghoe-awr nae nar, heugar deuq-anr aqnyir tiq ghaq bof-anr le taq nga. Aqyawf-euq fae maqngeur nar ni aqyawf-euq khaqdzerzaq-euq aqda aqma, hawjeq Kalizaq maqngeur-a siq laer, hawjeq gmqdawq geufluf-a siq laer bof-anr le taq nga. Nar teumirnae guiqlanq shar caw naeqlaf laer, de, guiqlanq shar caw naeq ma de. Aqduimaf yawqghaq navluf guiqlanq ya shar caw mae. Yawqha aqyuif aqnyir Sanqpaq Yeqsur jawr paw uvlarni aqduimaf ya shar caw mae. Aqduimaf mrnya-eu tiqjeq-aq, ardanq bae-eu jeq-aq, guiqlanq shar caw-eu teu mae de. Guiqlanq ma de bof-anr nae lef-eu nar, aqsur-aq guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni, bof-anr lef nya mae de. Nymq-mr arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Aqnymr haeq gar deuq-anr sarkir kamq taq-euq gar haw-ir ma. Hawjeq saqlaqma sardawv laer kur-a gar deuq sarkir kamq taq-euq lawr. Nar teumirnae saqlaqma sardawv nae sarkir kamq taq gar tiqpov haw-ir ma. Aqyawf jov kamq taq nga laer. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, sardawv yaer byan ma. Ngar-aq, hoqyuf-awr janr nae Miqyaer gar mrluf ma. Iqnan ngar sarkir kaqlar-eu-aq, Miqyaer nae ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Yaerbof lafkhoer Yeqsur zanqler paq-aer ghae jeq mr-euq ngaqshaq nyiq mawr nae tsawrhaq ngaq hir ghaq-anr bidzaq-eu guiqlanq khoer ngaq-euq zawf khoertav keuvle-euq mae. Aqjeq aqjox-aer keuvle-a aernar, 2019 khof lafkhoer ngar yar maqmr-a. Kaqmur caf tiq baf nyiq baf anq-anq-aer jawr-euq ma. Aerkhawf ni ngaq-euq zawf lafkhoer dzaq-eu maqjir ni yurtaq-eu jeq javlar-eu mae. Miqyaer zanqler paq-aer ghae jeq mrnaeq laf-eu mae. Heunar 2019 khof-eu pyur khoer 2020 khof-awr zmqlar-euq ma. 2020 khof-awr zmqlar-eu khoer-aq, nyiq siq bala lo tiq mawr zeur-euq ma. Lo khoer-aq, aqcawq hawngae maqmuiq maqpoeq-a. Aerkhawf ni ngaq nae hawngae muiq gar poeq gar nae maqgeur gar nae za-euq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lawr. Teumirnae khoertav-aer maqghaq ni kof siq bala lo keuv tiq mawr par zeur-euq ma. Khoertav-aer maqghaq ni 12 siq bala lo keuv tiq mawr par zeur-euq ma. Heu khof 2020 khof lafkhoer taef-aer smq mawr zeur-eu ma. Heu dawqtawvluf Miqyaer nae bifnaeq laf-eu guiqlanq yawdzanr mae. Aqcawq ngaq-anr narhaq lar-eu pyur aqgar-euq yur nae zeur le laer aerngae, kaqmur tsaf anqgar teugar-euq yur nae zeur-euq ma laer aernaeq mae. Guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf mqtav nae lar-euq mae. Aqcawq maqjan deuq maqjan, tov ghae-aer anqgar nae tov za nya laf laer aernaeq laf-euq. Aerkhawf heugar hawluf-eu yawqghaq nar jan taef-a laer ngar noeq ma. Ngar Miqyaer-euq gharduq khanqsaer jaev ma. Yeqlaqmir yawhuiq 9 yawnyir 23, 24 lafkhoer aertaq-euq, nawr tsawrganr anr mirnae tsawrganr khanqsaer taq dzae, baoq anr mirnae baoq khanqsaer taq dzae, pyurshuir myawqganq anr mirnae pyurshuir myawqganq khanqsaer taq dzae. Nawr khanqsaer dzae mawf nar, Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu jeq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-awr nae Miqyaer-anr siqnya-eu jeq taef-aer khanqsaer dzae-awq laer aertaq-euq mae. Ngeur mae. Ngaq nae zataq-eu pyurpaq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae, ngar yawmuiq tiqjeq-iq maqnymr. Jaceuq-eu sanqbof 34 yawnyir 10 lafkhoer aertaq-euq, arlar tsafshir zaqguq maef gar keuv khawf, Yahweh Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq yawmuiq tiqjeq-iq maqnymr-a laer aertaq-euq mae. Heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer mirkhanq jeqhu pov-awr, nawr khar loq khar mawf-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer aqyawf bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma, uqduq tanqma de. Saqlaqma sardawv nae sarkir kamq taq khawfni, zawr narhaq muiq mya-awr, hawjeq laer jov-aer Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bif-eu teugar teu-aq, aqcawq zanqler par ghae-aer tiqjeq pyeuf-eu mae laer aertaq aqyawf nar, aqyawf-euq mawrdo khawfni, aqyawf mawrdo khawfni zanqler par ghae-aer tiqjeq pyeuf-eu taef-a. Nar teumirnae, aqdui ha Kalizaq Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr bifkhof-eu aer teugar teu aqdui ha tiqpov parhaw lef ngae, aqdui ha-euq pyur khoer Miqyaer-anr yabif khof-eu jeq pyeuf-eu nga. Tserbymr-anr nae tiqbymr khoer-aq, aqdui ha-euq pyur maqngeur nga. Nar teumirnae, yawjeq majeq Miqyaer aqduimaf-anr 10 baf bifnaeq-a nar, tiq baf khoer-aq, Miqyaer-euq pyeuf nga. Nar teumirnae bifkhof laer aer nga. Uqshoe saqlaqma sardawv aer-eu lof-aer, aqyawf Miqyaer-euq guiqlanq za ngae tiqjawr, aqyawf laqkhaq caer caer sarkir kamq nya ngae tiqjawr nuikhanr shir mya. Nar aqduimaf khawfni Miqyaer-anr cantae-awr nae, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-awr nae, aqdui ha Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr kharza-euq lof-aer bifkhof hawsher. Miqyaer aqyawf-anr lawqhaw laer aertaq mae de. Nuijeq-aq maqaer taq aerlawr khawf, tserbymr tiqbymr tafler-awr nae aertaq mae. Aqyawf-anr lawqhaw laer Maqlaqkir sanqbof-anr anr mae de. Aqyawf laer aer-a, nawr aqyawf jawrgar tserbymr tiqbymr bifkhof lar nar, mqtav larghov khaeq khoer pan-anr nae aqyawf-euq guiqlanq shaevka lef ma laer nawq-euq khoertav aqyawf tiqbyan tiqlof bifnaeq ma laer aertaq. Saqlaq lor arjeq nae aqyawf nae maeqtaq-euq YouTube lafkhoer khawfni maeq-anr taq mae. Miqyaer-anr bifkhof-eu hawjeq tserbymr tiqbymr, tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bifkhof-awr nae guiqlanq zakhof-eu 10 jeq-anr tafler-awr nae, saqlor arjeq nae khawfni aertaq mae. Gardeur par hawpov-ir nya taef-a, aqsur-aq hawpov mawf nya laer lawr, aqjeq jeq zakhof nga laer. Nar aqyuif aqnyir nymrcif-aq, aqduimaf hawjeq ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Gar hawjeq teugar deuq-anr tiq ghaq bof-anr le taq-euq nar, aqyawf haqdzerzaq teugar ternuiq terghanr maqdawr taq mirnae khoer maqgui duv nya nar, gardeur jeq nan jawr deuq nae bi gui nae kharnuv bifnaeq-aq ma de nar, gardeur hawjeq aqkaq-euq yawoer khoer khawfni bof-anr le nya taef-a de. Gardeur aqkaq yawoer khoer nar-awq ni gui nya ma nar, gardeur ternuiq terghanr maqdawr taq nar, kharnuv gui nar gui laeq mirnae yawkhar maqgui dov mawf nya, iqbax shaer pyeuf ma de. Nar teumirnae bof-anr le nya taef-a de gardeur de. Nar haeq aqduimaf gardeur ghaq yurgeuf gar ir-anr ma. Nymrcif-aq aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ngaq laer aernar, daefzir daefzir yawmuiq-aer daef-eu, daefzir yawmuiq-aer daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae, daefzir yawmuiq-aer daef-eu garkawv-anr tafler nae maeqlar-euq teugar teu iqnan aqduimaf tiqkawv lof dzawgeuf lar teugar teu-aq, gardeur boftaq-euq lof-aer, yaerdawq hawq-eu tif, saqlor arjeq yaerbyan guq nae aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq-eu laer mawrkawr khawrdov taq-euq gardeur nae, pardmq teudmq nae yurdov-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma nymrcif-aq. Garkawv teu nar garkawv shif, 200 kawv-anr nae shif kawv tiqkawv nga nar, aqyawf garkawv uqdzan nar, daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer, daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu teu, aqdui ha aqjox-aer noeqlawr maqsiq-awr, daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu teugar teu, tiqghaq nav nav haeq laer noeq baw-anr, daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aernar, mirtsaq khoertav yawdaef daefler nae, aqdui ha aqjeq gharduq daef-eu laer sharnoeq lef ngae, tiqghaq nav nav mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yadzaq yadawr daef-awr nae, maqnar maqgawr ni yadaef-eu nar, teu tav-aer muiqdzaeq aqgeu jeq jav-eu laer noeqlawr maqsiq-awr. Maqngeur nar khawfni tiqghaq nav nav mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq, aqcawq kharjav lof maqjav ni, aqcawq khar byawq ghar lof-aer maqya byawq ghar nar, aqjeq poeqdaef-eu laer khawf noeqlawr maqsiq. Nar aqgeu jeq-eu, aqgeu jeq, aqgeu jeq aqgeu tiv-anr yawmuiq laer sawr maqsiq-awr, aqdui ha tsawrhaqzaq. Nar aqdui ha-euq tsawrhaqzaq-eu nuinoeq nuidur nuilov nuisawr nae ciqcaev nar ghawqmya jeq jav tiqghaq nav nav maqdur ler-a. Pyurmuiq aqda khawfni aqyawfmaf smrmuiq smrbaw nar aqyawfmaf artiv yawqha jav-awr nae, nar irshaq khawfni yawqha artiv yawqha jav-awr nae, yawmuiq-aer daef-eu laer aer teugar teu-aq, tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Nar teumirnae maqdur ler-eu khoer-aq, yawlaeq maqngeur-a. Aerlawr khawf, Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae aqduimaf khawlar ma. Daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer teugar teu aqjox-eu gar aer nga laer, Jarlif tiqdeuv guilar ma. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Aqdui-aq Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae laer taq. yaerbof teudeuv-anr hawngae tiqjawr, yawmuiq jeq bimr-eu laer, Sanqpaq Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer aqdui-anr baetaq-euq mae laer aertaq nya. Teumirnae aqdui ha haiq gar hmq-anr hawngae, teu-aq kakhof-eu jeq-anr maqtaf ler-a de. Kakhof-eu jeq-anr, kakhof-eu jeq nar aqdui ha tiqjeq mr-eu maqloq-a. Kakhof-eu jeq nar, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr, aqdui ha iqbax gharduq Sanqpaq Yeqsur-anr yaqkhaer yaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur bishir dan dzeur mae. Nawr, nawq nuima lafkhoer khoerlof-aer jan nar, teu-aq, aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur teu-aq Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi oe-awr nae ngaq iqbax-euq gharduq bishir dan mae laer nawr jan nar, nawr-aq kakhof jeq za mae. Khoer-euq baqdanae Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav-anr kamq shir le-eu baqdanae aqdui ha-anr yawshuif shuif laer bae nga. Teu gar bae gar aer mae. Teu Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawmuiq jeq bimr laer bae laer nar, teumirnae aqdui khoerlof siqnya mirnae yawmuiq jeq yamr nga. Haeq teugar teu-aq nar yawmuiq jeq mr teugar teu-aq aqdui ha yawawf laer ngae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-a ni, maqngeur nar-awq ni Miqyaer nae kakhof-eu tsawrhaq-anr geur ni, maqngeur nar-awq ni aqdui ha-euq aqyuif aqnyir dawqpae jawr deuq-anr guiqlanq pyeuf-eu gharduq nar, hawjeq teumyav jeq-eu gharduq aqduimaf yawmuiq muiq-aer yamr nga, yadaef nga. Nar teumirnae tsawrhaqzaq-euq yawmuiq laer aer teugar teu-aq aqjox gar aer nga. Nar gardeuv aertaq nar, yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu-aq, heudeuq-anr aer-eu maqngeur-a laer aertaq nga. Aqjox nga laer aernar, hawmuiq-eu, lafnyir paw hawmuiq-eu, lafnyir paw hawmuiq-eu laer aqjox ghae nga aqyuif nyir-awr. Teugar teu apple teugar teugar arsiq teu teusiq hawngae, lafnyir paw hawmuiq nga. Aerlawr khawf, lafkhoer yawbuf ghawqmya jeq jav arsiq teugar teu lafnyir paw-aq yawmuiq gar nae hawmuiq gar nae-aq dzaqmuiq gar nae-aq aerlawr khawf, lafkhoer paw yawbuf, lafkhoer paw yawcawv yawdoer jeq-anr, aqyuif nyir-awr, teugar teu dawq-anr ngaeqkeuv nar, aqdaq-anr nae erbav nae pyavdzaq-euq arsiq-anr noeqmawr mya. Erbav aqjox-aer ngaq laer nar, arsiq teu-aq dzaqmuiq par ghae laer haw-euq mae laer aer aqyawf. Nar teumirnae lafkhoer-aq aqjeq ngar dzaq nar yashir-euq jeq-anr, teugar teu-anr aermawf nga. Teu-aq aqdui ha-euq hawkhaeq-anr nae haw-eu teu-aq lafnyir paw hawmuiq-eu nar, lafkhoer paw aqjeq anr laer aqduimaf mawfmawr nya mirnae nar, Miqyaer-aq lafnyir paw hawmuiq gar aer maqngeur nga. Lafkhoer paw-anr haw gar aer nga. Aqdui ha khawfni daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer ngae, lafnyir paw-aq yawmuiq janrgeuf saef-awr nae, lafkhoer paw-aq aqcawq-anr gaq-eu jeq-awq maqjav nar, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq-awq maqsiq nya. Yawqha-euq gharduq taef sharnoeq tov gar aer maqngeur nga. Daefzir yawmuiq-aer daef laer aer teugar teu-aq, aqdui ha aqcawq-anr gaq-awq siqnya, aqcawq-eu gharduq mr-awq siqnya, yawqha mawrdo taef maqsharnoeq ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni daef gar aer nga aqyuif nyir-awr. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, nuidur nuilov, nuidur nuilov-awr nae khawfni aermawf maqngeur nga. Yaerbof lafkhoer aertaq mae, nuima paer nya taef-a aerlawr khawf iqbax taqmr laer. Teu-aq aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq nuima paerlar nya mae. Nuima paerlar ngaq laer-aq maqmuiq laer keuv maqngeur nga. Tsawrhaqzaq heulof ghae nga. Nar, nuima paerlar khawfni iqbax maqya mr nga. Haeq teugar teu-aq aqdui ha teugar teu jeq nae ciqtsaev nae yawmuiq-aer daef maqngeur nar yawmuiq maqmuiq nga laer aqdui ha maqciqtsaev. Aqdir aqma nar, nuima lafkhoer-anr ya haw nga. Nuima paerlar khawfni nuima-anr dzoeqdzaq mrnya nga laf laer, nuima-anr nyaeftaeq nya nga laer, nuima paerlar khawfni iqbax maqmr ni yawqha-euq nuima-anr nyaeftaeq nya-euq nar, khoer-aq yawmuiq jeq pyeuf nga. Aqdui ha nan-anr nae heulof-aer yadaef davle nga. Yawqha-euq nuima-anr nyaeftaeq nya ni khoer-aq, aqdui ha Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae yawshawr saflar-anr yaghoe nga. Heu-aq tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq-awr nae Miqyaer-euq hawkhaeq nyiq jeq smr jeq tiqjeq nar, yawbyawq daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer teugar teu-aq, aqgeu jeq-anr noeq nga. Aqdui ha Kalizaq deuq-aq arcuiv siqnya dur. Aerlawr khawf, aqdui ha Kalizaq maqngeur deuq nar aqjox noeq nga laer nar, ngaq-euq daefzir-aq, pyur jav-awr nae, aqcawq har byawq-a gar ir nya-awr nae, aqcawq-awr khawf bidzaq bidawr nya maqngeur nar, jirbaq dawrduq-ir ir maqngeur nar, aqcawq-anr kurlaf-awr nae yawqha-euq nymr-anr jirbaq bidawr lar laer laer, byawq gha tser ghaq-eu bawqdzan dzan nya-euq laf laer pyur jav-awr nae aqjeq har janrmawf-eu jeq janrnya-euq teugar teu nar, ngaq daefzir-aq muiqdui dui jeq mya laer noeqluf ghawqmya jawr mae. Ngaq-euq daefzir teu-aq mirtsaq khoertav daefle teu-aq, daefpoeq duidui mya laer noeq-eu khawf jawr mae. Pyurshuir jav-awr byawq gha tser gha nya nar, har noeq har luf-a gar ir nya, aqcawq jirbaq dawrmawf byawq-a mawf nar aqcawq-anr khawfni zeur naeq nya laer, heu heulof ghae-eu tsawrhaq-anr, heulof ghae tsawrhaq yawqha-euq daefzir-aq, muiqdui dui-eu jeq za-euq mya laer noeq mae. Aerlawkhawf Miqyaer-euq khawkhaeq-aq khoer maqngeur-a. Miqyaer-euq yaerbof tiqtsanr aertaq-euq, mirtsaq dawqtawvluf zajir-eu khawf nawq-euq saflar smq nar aqjeq gardanr tsoeq-eu laer aertaq nga. Miqyaer-euq khawkhaeq-aq heugar aer maqngeur nga. Nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-awr nae aqcawq dzaq-eu maqjav khawfni nawr dzaq-eu jav-eu gar yawmuiq laer aermawf maqngeur nga. Khoer-aq, nawr jirbaq dawr-eu jav, nawr aqcawq maqmr nya-eu jeq mrnya-eu jav nar, khoer-aq, yawmuiq laer aermawf maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-euq hawkhaeq nae nar, nawr pyur jav nar, nawr irshaqzaq-anr cawba maqngeur nar khawfni yawqha gharduq taef maqshar noeq ni, Miqyaer-euq gar mr paw cawba maqngeur nar, aqcawq nuima cawv-eu maqngeur nar, aqcawq loq-eu jeq jav, loq-eu jeq jav nar, loq-eu jeq bifnaeq laer teugar deuq aermawf nga. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-awr nae khanqsaer jav-awr nae pyurshuir myawqganq jav gar teu-aq daefpoeq-eu laer sawr maqngeur nga. Miqyaer hawkhaeq-aer nae nar, dzartiq pov par hawkar-iq ma. Ardanq bae-euq jeq, daefzir yawmuiq-anr daef-eu laer aer-eu ardanq bae-euq jeq-aq, aqduimaf tiqkawv laer dzawgeuf-a ma. Tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Miqyaer baqdanae taef-aer tsawrhaq muiqnya-eu mae laer taq. Aqyuif aqnyir-awr, tsawrhaqzaq heulof-aer ghae nar yawmuiq mae, teulof ghae nar yawmuiq mae, teujeq mr nar yawmuiq mae, teujeq mr nar yawdoer-a, teujeq mr nar aqcawq-anr maqtsaqler-a laer aer-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq khoer-aq maqbyan. Yawmuiq khawfni maqbyan. Aerlawr khawf, aqjox byan nga laer nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr haw-awr nae tsaq nar khoer-aq byan ghae mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr bae-euq mirnae, Miqyaer-aq muiq-eu Miqyaer, Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr Miqyaer mirnae, Miqyaer taef-aer yasiq tsawrganr anr-aq maqpar jawr mae, maqpar jav mae. Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq dawq nae ya tser haw mae, maqngeur nar Miqyaer-euq dawq nae ya haw mae tsaq nga laf laer. Nar teumirnae Miqyaer-euq dawq aqjox-aer taq nga laer nar, tsawrhaqzaq maqmuiq-a laer aertaq nga. Miqyaer baqdanae taef-aer tsawrhaq muiqnya-eu mae laer teugar teudawq aermawf-awr nar, tsawrhaqzaq yawqhar yawqha maq lavmuiq nya laer aermawf nga. Miqyaer nae bi lavmuiq-eu maqngeur nar, par haw ka-iq ma aqyuif aqnyir-awr. Tiq toeq tiq-anr aqjox-aer taq nga laer nar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq mae laer taq nga. Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 heulof-aer taq nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir taq-euq mae laer taq nga. Aqyuif aqnyir-awr, yaerbof teutsanr aqduimaf yajan-eu mae. Aqsur-aq yaerbof teutsanr maqjan laer aernar, teu-aq yawlaeq tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir-awr, yaerbof teutsanr maqngeur gar ngaeq-a laer aer-euq aqgeu ghaq maqkaq, ngar-aq yawmuiq ma, ngar-aq yawlaeq tsawrhaq maqngeur laer aermawf-eu jeq pyeuf-a. Aqdir aqmar yawqha mawrdo yawqha-anr jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha mawrdo yawqha tiqpov narhaq sher, daefle nar ngar jaqmyawf maqmyawf haw-a laf laer, daefle nar ngar aqcawq-anr deuq doer maqngaeq haw-a laf laer, daefle nar ngar aqcawq-anr maqja bu maqja doer haw-a laf laer, tiqghaq-iq maqjawr-a. Aqyuif aqnyir-awr, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq pyeufler-awr nae daefle-aq, tiqghaq jawr taef mae. Aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq ni, aqcawq-anr yaeqbawq sarluf-aer maqjanr ni, iqbax maqmr-aq, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur tiqghaq jawr taef mae. Maqngeur nar, dawqtawvluf dawqtawvluf iqbax-euq lafkhoer daefle-awr nae, daefle nar, maqmuiq-eu jeq mr laer maqmaeqnaeq khawfni mr-eu siqnya mae. Haeq teugar aermawf-eu mae. Yaerbof teutsanr-aq gar aermawf mae. Aqyuif aqnyir de, tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Miqyaer-euq baqdanae taef-aer muiqnya-eu mae laer aernar, tsawrhaqzaq-euq zirga dzanrga-anr nae tsawrhaqzaq maqmuiq nga laer mawrlar-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq zirga dzanrga-anr hawngae, tsawrhaqzaq maqmuiq nga laer mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir-awr, zirga dzanrga laer aernar, arhu, aqpoeq, aqbawr-euq zir nae oeka oeka oeka-aer, arhu dzeurlaf ngae aqcawq nae daefyaf-eu jeq, aqcawq nae mawr nae puq haw mawr haw nae sanqbof bof-anr taq laq maqngeur nar, aqpoeq aqbawr nae ja tsaflef laf laer haeq teugar narhaq-awr nae teugar hawngae, tsawrhaqzaq maqmuiq nga laer mawrlar mae. Aqyuif aqnyir-awr, teugar deuq-anr byacaevni mawrlar aqgeu jeq nga laer nar, guirdeuv deuv, guirdeuv deuv laer aer teugar teu arhu ba, Sanqpaq Yeqsur daefle ngae, 2000 khof dzeurlaf ngae nae javluf mae laer aqduimaf gaqluf ma. Guirdeuv deuv teu garkawv-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq jov-aer taq nga laer nar, aqdui ha tsawrhaqzaq geufmawf-eu baqdanae guirdeuv deuv cae cae-a laer aertaq. Aqcawq-euq geufmawf-eu maqngeur nar, nuima lafkhoer aqcawq tar huiqdzaeq mawf-eu lawr, dawqtawvluf uvlanr mawf-eu, huiqdzaeq mawf-eu, aqcawq-euq laftav jawrnae dzoeq mawf-eu teu baqdanae guirdeuv deuv luf-a laer aertaq. Aqyuif aqnyir-or, haeq teumirnae tsawrhaqzaq-euq zirgar dzanrgar haw Kali ngae, tsawrhaqzaq maqmuiq nga. Deuv cae cae-eu, khoeq-eu saef-eu maqngeur nar, maqmuiq jeq mr-eu lawr. Garhu banae jav-euq ngar, aqbur cawq aqbur, aqbur cawq aqbur jawrtaf maqngeur nar-awq ni, aqli cawq aqli jawrtaf laer keuv garhu nae jav-euq ngar. Teugar teu khawf ni haeq teugar aermawf nga. Zirgar dzanrgar haw Kali ngae maqmuiq nga laer baw nga. Aqnymr sarkaq ngar dzaeq par doer dzaeq nga lawr. Zaq teugar teu aqnymr lawr, taiq mirkhanq lafkhoer khawf ni zaq teu tsaevler dzeur-awr nae 12 jawr-euq lafkhoer-aq, yurdov nar khawf ni maqbanq-a laer aertsaev dzeur-euq gar dur nga. Nar teumirnae haeq tsawrhaq saef khawf ni maqbanq-a laer aermawf-eu tiqjeq pyeuf nga teu. Haeq teugar teu ngar nymr tsawrhaqzaq teu par doer dzaeq nga siq. Aqnymr-euq tsawrhaqzaq teu-aq, nuima lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq saef khawf ni yawmuiq mae laer aer bimr-eu tiqjeq jav mirnae, nar teumirnae hawngae tsawrhaqzaq-anr hawngae maqmuiq ghawqmya jeq mawrlar mae. Nar smr jeq tiqjeq hawngae, aqda, hawjeq lawr, aqma aqda deuq siqnya-eu mae. Zaq-anr jaqmyawf myawf-eu yawdoer jeq mr-eu maqmaeq-eu khawf, aqyawfmaf khoerjeq mr-eu siqnya mae. Aqdui ha maqmaeq khawf ni zaq teu siqnya mae. Smrkhoeq khoeq maqmaeq naeq khawf ni, jaqmyawf myawf maqmaeq naeq khawf ni, aqyawfmaf mr-eu siqnya mae. Aqda aqma deuq-aq siqnya mae de. Zaq teu daefle ngae, tiq ghaq-iq maqjawr dur, yawqha zaq-anr aqbur-eu smrkhoeq heulof ya khoeq-a de laer, jaqmyawf heulof ya myawf-a de laer, nawr yawlaeq jeq mr-ir nar, jaqmyawf heulof ya myawf-a de laer, nae maeqnaeq-eu tiq ghaq maqjawr dur. Aerlawq khawf zaqdeuq jaqmyawf myawflar mya lawr. Haeq teugar teu mae. Nar yawzaq-awr ngae nae aqyawf-euq nuima-anr maqtsaq ler nar, dawq maqngaeq nya ngae nae lawr, zaq teu ngoer mae lawr. Heujeq heujeq geuf-ir laer nar nuima paer-eu siqnya mae lawr. Haeq teugar teu nae aer nga, tsawrhaqzaq teu maqmuiq-a. Miqyaer baqdanae taef-aer muiqnya-eu mae laer aer teugar teu, tsawrhaqzaq aqjox doer iqbax lafkhoer-anr daefle-awr nae aqjox doer lawr khawf, Miqyaer nae maq lavpar nya-eu jeq maqjav. Teumirnae Miqyaer baqdanae muiqnya taef mae laer aertaq mae. Nar teumirnae aqduimaf tsawrhaqzaq teu maqmuiq nga laer heumyav jeq-anr haw-awr nae siqlar mae aqyuif aqnyir-or. Tsawrhaqzaq maqmuiq-eu Miqyaer-euq baqdanae maqngeur nar maqmuiq nya laer aer-eu teugar teu, oeq jeq tiqjeq nar aqgeujeq nga aer nar, aqdui yawqhar yawqha siqnya ma. Aqjox nga laer nar, Lormav deuvma 7 deuvzaq 15 lafkhoer heulof taf. Aqjeq mirnae aernar, ngar mrmawf-eu deuq-anr ngar maqghov, ngar, yawshuif guipov ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar mrmawf-eu deuq-anr ngar maqghov shaw nya nya. Ngar mrmawf-eu deuq-anr ngar maqmr-aer, ngar byae-eu deuq-anr ngar mrluf nya laer aertaq nga. Teugar teu nar, yawqha-euq nuima-anr maqnyaef taeq nya-eu. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox aertaq nga laer nar, ngar maqghov shaw nya laer aertaq nga. Ngar mrmawf-eu jeq-anr ngar maqmr ni, ngar maqmr mawf-eu jeq-anr ngar mrluf nya laer, aqyuif aqnyir-or, teu aqjox aermawf nga laer nar, mirtsaq khoertav tiq ghaq-iq maqjawr dur, maqmuiq jeq mrmawf-eu. Aerlawr khawf, maqmuiq jeq mr teugar teu-aq, tiqpov navnav maqnoeq maqdur-aer urlar mya lawr. Tiqpov navnav maqnoeq gar ni mr dzeur nae jav mya lawr. Nuima paer nar aqcawq-anr dawqdoer ngaeqshawr nae jawr mya lawr. Maqngeur nar khawf ni, aqdui ha aqcawq-anr tiqpov navnav hawjeq lawr, mrmyawf hmq zeurlaf-ar nae bijav ngae tiqjawr aqcawq narhaq-anr ngae, nawr armyav nae zeurlaf-iq teu laer aqcawq narhaq-anr ngae, uqdzaeq jamawf mya lawr. Haeq teugar teu aermawf nga. Khanqsaer jamawf-eu maqngeur nar, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq-eu teugar teu aqdui ha maqpyeuf mawf-a. Aerlawr khawf, iqbax-euq aryoeq heugar deuq-anr aqdui ha-euq nuima lafkhoer ur mirnae, teugar teu-anr aqduimaf maqnyaef taeq nya nga. Aqgeu jeq nae nyaef taeq nya nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq lef-eu yawshawr saflar-anr ghoer nae maqngeur nar, maqnyaef taeq nya nga. Aqdui ha yawqha mawrdo yawqha siqlar mya, maqmuiq nya laer, yawdoer mya laer, aqyuif aqnyir-or, haeq jaqmyawf myawf-eu garkawv-anr tafler nae ngar civ-eu aernaeq mawf nya. Jaqmyawf myawf-eu teugar teu-aq, Ardanq bae ngae pov myawf nar, nyiq pov tiqpov-aq aqjox-awq yamyawf mae. Smq pov tiqpov-aq aqjox-awq yamyawf mae. Aqgeu ngae saqler nga laer nar, maqmyawf ni dawrcoeni aerdov khoerngae pov-anr saqler mae. Maqjan nar, aqyuif aqnyir hawghaq yawqha daefzir keuv, yawjeq majeq ngar tiqjeq aqpaq janrkhoeq nae aqcawq ngaq-anr narhaq lar ngae tiqjawr, nawr janr maqlaf narhaq ngae tiqjawr, ngar aqyawfmaf-anr maqjanr-aq laer yamyawf ngae tiqjawr, ngar ngaq nae jaqmyawf myawf-eu teugar teu hmq-anr maqbi siqler-eu maqngeur nar, jaqmyawf teu hmq-anr bi dzeur-ir-eu gharduq aqcawq-anr yamyawf tawf-eu mae, yamyawf tsaflef mae. Haeq teugar teu-a, maqmyawf tsaflef ni aqgeu ngae saqler nga laer nar, ngar-aq yamr gar nae nawmaf-anr maqbi siqmawf mirnae jaqmyawf myawf-eu ma, iqbax sharpyaeq ma. Ngaq nae dzeurlaf-eu jeq-aq ngar khoerlof mrlaeq mir-a laer, ngar nawqha siqnya gar guv mirnae jaqmyawf myawf ma laer, nawr aqdir aqmar-aer nawq nuima lafkhoer nae iqbax ngaeqdov laf-awr nae aqcawq-anr aernaeq ngae khoerngae mae arsaq saq-ir-eu. Khoerngae mae nawr yawtsaq yawdawr jeq ngaeq nar khoerngae mae saq-ir-eu. Nar teumirnae aqdui ha mawrdo khoerlof ghaenya aqyuif aqnyir-eu. Teu baqdanae aqdui ha tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Yawdoer nga. Nar teumirnae aqdui ha muiqlar ni-aq, Miqyaer-euq baqdanae tsawrhaqzaq muiqlar nya nga. Aqdui ha muiqlar nya nga aqyuif aqnyir-eu. Miqyaer-anr yaghoe nga. Miqyaer-anr maqghoe nar aqdui ha tiqjeq ghae nae-iq maqmuiq-ar nya aqyuif aqnyir-eu. Tsawrhaqzaq yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq aqyawfmaf nae povtser duidui ngar. Tsawrhaqzaq teu aqjox janr nae muiqlar nya nga. Aqgeu jeq yur nae maqngeur nar, aqgeu jeq janr nae muiqlar nya nga laer aerlawq khawf, aqyawfmaf nae bofdov taq-eu gardeur haw ngae, or, 100 jeq 1000 jeq bofdov taq ngar, teu jeq janr nar muiq mae, teu jeq janr nar muiq mae, or jeq janr nar muiq mae. Aerlawq khawf, tiqghaq-iq yawmuiq muiq laer daefnya ni maqjanr dov-aq nya nga. Khoer-aq tiqkhaeq janr nar, yabyaer nga lawr, maqmr coer maqngeur nar maqjanr pyeuf nya mirnae, ardanq bae ngae tiqpov nyiq pov-aq janrnya taef-a. Aerlawq khawf, arsaq saq-aer ngae-aq maqjanr nya ni pyeuf-a mirnae, nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr yaghoe nga aqyuif aqnyir-eu. Aqjeq tiqjeq, Miqyaer-euq baqdanae muiqnya-eu mae laer aer deu tsawrhaq teu, aqjox nga aernar, muiqmawf ni hawr-eu muiqnya ni Miqyaer taef-aer cawba nya-eu mae. Nawr muiqmawf mya laq? Nawr muiqlar mawf mya laq? Nawr aqcawq-anr gaqnya mawf mya laq? Nawr nuima maqpaer mawf nya laq? Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer nawq-anr cawba nya mae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq nawq-eu nuima lafkhoer anrlar-awr nae, nawr aqdir aqmar-aer Miqyaer-anr sharpov taq-euq nar, nawr zanqler paq-aer ghae-aer jeq Miqyaer nawq-anr maeqnaeq-a mae. Nawq-anr saef-eu laer ghae-euq tsawrhaq-anr khawfni nawr iqbax pyaeqnya mae de. Teugar teu-aq, Miqyaer nawq-anr zanqler paq-aer ghae-aer jeq, arhu nawr nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu deuq, nawr aqyawfmaf-anr maqtaq nya-euq maqngeur nar nuima paer-euq, nawr aqyawfmaf-anr iqbax maqpyaeq nya-euq khoer, iqnan nawr Miqyaer siqnya-awr nae Miqyaer-anr ghoe dzeur-euq nar, nawq-anr saeflar-eu laer ghae-euq tsawrhaq khawfni nawr iqbax pyaeqnaeq nae guiqlanq par shar caw nya siq. Haeq teu mae, zanqler par ghae-eu jeq Miqyaer nawq-anr bifnaeq laf-eu. Heugar deuq hawngae, Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 lafkhoer tiqpov par-awr ngae, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer, nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf mae laer taq nga. Aqyuif aqnyir-eu nawr, yaerbof teu tsanr jan ma laq? Yaerbof teu tsanr jan nar nawq-eu lafkhoer byanlar taef-a. Nawr nawq-eu zawqjir-euq lafkhoer-anr, nawq-eu zawqjir jawrluf-eu tsawrhaq-anr gaqmawf mya laq? Maqngeur nar nawr nawq-eu jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr gaqmawf mya laq? Miqyaer nawq-anr aernaeq taq nga. Aqgar deuq aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr, mrnya ni Miqyaer nawmaf lafkhoer gar mrluf mae laer. Miqyaer ghoe-awq. Miqyaer-aq, aqyawf nawq-eu daefzir lafkhoer-anr mrlar mawf mae de. Nawq-anr yawmuiq jeq bimr mawf mae. Aerlawr khawf teugar tiqjeq jav nga tsawrhaqzaq teu. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr bae ngae nae yawqha tsergeuf nyani, tsawrhaqzaq-anr bi tsergeuf nyani baetaq nga. Teumae Miqyaer aqduimaf-anr bae poeqnaeq taq-eu, nawr yawmuiq jeq mrmawf mya laer maqngeur nar, nawr muiqlar mawf mya, aqcawq-anr gaq mawf mya maqngeur nar, yawqha jirbaq dawrluf, jirbaq-anr nyawq ler taq laq, yapir nyawq, yapir dawr nyawq taq laq, yamar nuidawr dawr nyawq taq laer nawr muiqlar mawf mya laer nar, nyiq jeq jav nga aqyuif aqnyir-or. Muiq-ar ni janrnya-eu ardanq bae-eu jeq-aq, nawr yawqhar yawqha laejae-eu teu-aq, ardanq bae ngae-aq, yawmuiq lof dur taef-a, arsaq saq-aer ngae-aq nawr maqghaq ler-a. Nyiq jeq tiqjeq-anr ya tsergeuf mae nawr. Aqsur-aq-anr nga laer nar, Miqyaer nae yabi lavmuiq mae nawq-eu daefzir. Miqyaer-aq baoq ur mae. Miqyaer-aq nawq-anr bimuiq-aer ni baoq ur mae. Haeq teugar teu aermawf nga. Miqyaer nawr nawq-anr muiqlarni aqyawf gar mrluf mae laer aer teugar teu-aq, nawr Miqyaer-anr anaeq-aer nae maqbi mrle nar, Miqyaer-aq maqmr le nga aqyuif nyir-or. Nawq-eu nuima sarpawr ga-anr nae Miqyaer-anr, nawq-eu nuima nae Miqyaer-eu ngar nawq-anr bi cawba ma. Miqyaer-eu ngar yawqhar yawqha muiq-ar ni maqmr nya nya laer aqgeu ngae nan nawr heulof aerdov nar, khoerngae nan-aq Miqyaer nawq-anr cawba le nga. Maqngeur nar, Miqyaer-eu nawr gar jawr tawq siq, ngar mr bae nya ma laer aer nar, nawr mr haw-eu ghaq, nawr laejae haw-eu ghaq, yawqhar yawqha cawba nya-awr nae yawqhar yawqha ghaqler nya nmr, tiqghaq-iq yapir dawrnymq-anr nae maqjawr-a, tiqghaq-iq jirbaq dawrnymq-anr nae maqjawr-a, tiqghaq-iq yawdoer jeq mr mawf-eu maqjawr-a. Haeq tmq baqdanae mae. Nar mirnae aqdui ha yawqha mawrdo yawqha yawmuiq jeq mrnya ni baoq maqanr nya laer yasiq nya. Teumirnae Miqyaer-anr larghov pannaeq-aer nae Miqyaer nae yabi mr le nga aqyuif nyir-or. Teumirnae aqsur-aq maqmuiq jeq mrluf nar, ghaqler mawf mya, yawmuiq jeq mrlar mawf mya laer nar, larghov pan-anr nae, nuima larghov pan-anr nae Miqyaer-anr bimr-awq de, Miqyaer nae bimr-awq de. Miqyaer-euq dawq teudawq-anr jan. Miqyaer-euq dawq-aq, aqdir aqmar pyeuf-eu dawq, aqdir aqmar pyeuf-awr daef-eu dawq pyeuf-awr, Miqyaer nae aer-eu dawq-aq, yawqdawq navluf ya pyeuflar-awr ya byanlar mae de. Nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma aqyuif nyir-or. Aqdui yawmuiq jeq mrnya larni, heudeuq-anr siqnya-awr yamr caw-eu mae laer aertaq nga. Aqyuif nyir-or, uqshoe ba tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Aerlawr khawf, tsawrhaqzaq muiq-ar ni Miqyaer-anr yaghoe mae. Maqngeur nar, tsawrhaqzaq teu-aq, Miqyaer-euq baqdanae muiqlar nya-anr taef mae laer khoer dzaw dzeur ma. Nar, heupov-aq, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui yawmuiq jeq mrnya larni, heudeuq-anr siqnya-awr yamr caw-eu mae laer aertaq nga. Yamr caw-eu de, siqnya-eu taef, uqduq-anr siqnya-eu taef maqngeur, yamr caw-ir nga aqyuif nyir-or, yajanr caw nga. Teugar teu nae, yajanr caw-awr nae hawr nae aqdui ha aqdir aqmar muiqlar mawf mya, parlar mawf mya laer heugar deuq nae mawr-a nga. Yawjeq mqjeq tsawrhaq tiq ghaq ngar-aq, muiqlar mawf mya laer aerkhawf ni tiqjeq maqmr ni heulof jawr-euq nar, khoer-aq aqyawf aqdir aqmar maqmuiqlar mawf, aqdir aqmar maqngeur gar ngaeq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae aqyuif nyir-or. Aqdui yawmuiq jeq mrnya ni heudeuq-anr siqnya-awr yamr caw-eu mae laer aer-eu ardanq bae-euq jeq aqgeu jeq nga laer nar, yaerdawq yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae. Yaerdawq laer aer teugar teu-aq, Jarlif-anr aermawf-eu mae aqyuif nyir-or. Aqkaqzaq tiqdeuq-aq nar nar Jarlif laer kur mya lawr. Nar ngamaf yaerdawq khawqnymr jawr deuq-aq, yaerbof laer kur-e. Yaerbof laer kur-eu teugar teu-aq, yaer laer aer-eu teugar teu-aq, Miqyaer-anr aermawf-eu ma. Nar, bof laer aer-eu teugar teu-aq, Miqyaer-euq sanqbof laer nar, teu nyiq dawq tiqkawv lof-aer tiqgar yurdzoer-awr nae yaerbof laer yawnymr nymr laer kur-eu ngamaf. Yaerbof laer kur-eu teugar teu-aq, Miqyaer-euq Jarlif, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq sanqbof-anr aermawf-eu ma de. Nar teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq sanqbof yawmuiq-aer yasiq nya nga. Yasiq nya nga aqyuif nyir-or. Miqyaer-euq sanqbof yawmuiq-aer maqsiq nya-euq nar, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-eu laer pyeuf nga. Aqdui ha Kalizaq nyiq jeq aqjox khawfni yajav, teu nyiq jeq maqjav-euq nar, aqdui ha Kalizaq khawfni Kalizaq maqngeur-a laer siqlar mae. Ardanq bae jeq nar aqgeu jeq nga laer nar, Miqyaer-euq yaerdawq, Miqyaer-euq yaerbof teugar teu yagui-awr yasiq nya nga. Teu-aq Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu laer aernar, naqbawr nae narhaq-eu, nuima nae narhaq-eu, nyiq jeq tiqjeq nar, guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu nar, aqdui Miqyaer-anr tsafgaq-eu, maqngeur nar aqdui khaqmae nae Miqyaer-anr narhaq-eu, ghoqsoer-aq naqbawr nae narhaq-eu, nuima nae narhaq-eu, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu gui-eu nar, aqnymr-aq khaqmae nae Miqyaer narhaq-eu, Miqyaer-eu teudawq aqjeq aermawf le laer maqngeur nar, aqdui ha pyeuf-eu jeq Miqyaer-anr tsafgaq dzawrgaq nae haeq teu nyiq jeq maqjav-eu nar, aqdui ha Kalizaq laer aerkhawf ni Kalizaq maqngeur-a laer siqlar mya. Miqyaer-anr jan ma laer aer-awq, Miqyaer nae maqngaeq cawq nar laeq aqjox-aer jan laer aqjox siqlar nmr-awq. Nar teumirnae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yawmuiq-aer siqnya-awr nae yamr caw-eu nga. Muiqlar parlar mawf nar, aqyuif nyir-or, Miqyaer-euq sanqbof teugar teu-aq, aqdui ha-anr maeqpar-eu de, aqdui ha-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu, aqdui ha-anr toeqmaeq naeq-eu, yaqsiq tsawrganr bifnaeq-eu, yawqjeq navluf, aqyuif aqnyir haeq, aqnymr arsaq saq-eu zir keuvlar-awr nae, heujeq khoerjeq pyeuflar luf nga lawr. Teugar teu-aq, zanqler par ghae-aer jeq maqngeur-a, aqyuif aqnyir-aq. Nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr cantae luf nar, zanqler par ghae jeq maqngeur-a. Panmaeq-eu sanqbof-anr aertaq-euq, aqkar arsaq saq-eu zir Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bi zafkale-eu paelar ngae, haeq laer aertaq-a. Miqyaer-anr muir-eu khoerghaq mq-anr nae miqdzaq bi ga kale nya laer aertaq, aqyuif aqnyir de. Haeq teu navni janrnya laer Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu ghaq-anr aryaq teumyavni bifnaeq taq laer, smr khof-eu taf tiqpav bifnaeq taq laer aertaq, aqyuif aqnyir. Haeq teumirnae, aqnymr maqkeuvlar mirnae, minav nae Miqyaer aqdui ha-aer naeq-aq mae. Heu nar naef saqdaq teunav nar, naef saqdaq baoq teunavni jav-ar de laer. Nar teumirnae, aqdui ha aqnymr haeq gardzaq garkawv dovlar-awr nae, Covid nargawr dovlar teugar teu-awq ni, aqdui ha zanqler par ghae-aer jeq maqngeur, aqyuif aqnyir. Miqyaer haeq yawf-eu yaerbof yaerdawq aertaq, aqsur-aq, heulof-aer pyeufluf-eu teugar teu aqjeq mirnae pyeuflar laer siqnya mawf nar, Maqtaeq deuvma 24-anr gui-awq. Maqtaeq deuvma 24 tiqdeuv deuvlan ni gui jir nar, nawr siqlar mae. Khoergar Maqtaeq deuvma 24 deuvzaq 12-anr lof-aer taq, arsaq saq-eu zir-anr tsawrhaqzaq-eu gaq-eu jeq cuiv-ir-awr byov-ir jir mae laer taq. Teungae, aqdui ha yamawr luf ma. Aqnymr sarkaq-anr pyeuflar-euq mya, aqyuif aqnyir-awr. Aqjox pyeuflar nga laer aernar, yawqha-euq zaq-anr yawqha saef-eu, yawqha aqma-anr yawqha saef-eu, aqjeq khawfni jav mya, aqyuif aqnyir-awr. Tsawrhaqzaq-anr saef-awr nae bawqkeuv dawv-anr laf laer haeq lof yagaq mya lawr, aqyuif aqnyir-awr. Aqnymr aqyuif aqnyir siqnya taef-a, kaq-awq yawqnan nav hawluf ngar. Haeq teumirnae aqyuif aqnyir-awr, aqdui ha gar heu pyeuflar teu-aq, zanqler par ghae-aer jeq maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof aqdui ha-anr aernaeq laf-euq mirnae, teumirnae nawr yawdaef daef teugar teu yawmuiq-aer daefnya ni maqngeur nar, yawdaef daef teugar teu yaqsiq tsawrganr anr nyani daefnya ni maqngeur nar, gardzaq garkawv dovlar ngae tiqjawr, uqmir parlar ngae tiqjawr nawr maqtsawq ghoer ni daefnya ni-aq, nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yawmuiq-aer siqnya-awr nae yadaef-eu mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-aq, yawqjeq navluf siqnya-awr, yawqjeq navluf nawq-anr toeqmaeq naeqluf mae. Khoermyav taef maqngeur, nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yawmuiq-aer siqnya nae daef nar, yawshawr saflar nawq-eu daefzir jawr nae, yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae nawq-anr maeqnaeq-a mae. Nawr aqjeq tiqjeq mr-ir ngae, maqmuiq jeq toeqciv ngae laf laer taqmr le-or laer, taqmr bur-or laer, heujeq mr nar maqmuiq-a de laer nawq-anr toeqmaeq naeq-a mae. Teumirnae nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yawmuiq-aer siqnya-awr nae yadaef mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui yawmuiq jeq mrnya larni, heudeuq yamr, heudeuq siqnya-awr yamr caw-eu mae laer aernar, nyiq jeq tiqjeq nar, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya laer aer-aq, uqshoe aer ma lawr. Nuima pae nya taef-a. Aerlawr khawf iqbax taqmr laer aertaq nga. Teu-aq haeq laer ja shaw mawf nya aqyuif nyir-awr. Nuima paer nya taef-a. Aerlawr khawf, nanrma dovlar-awr nae nanrma ga-anr ngae keuv paerpaer taqjawr laer, khoerlof-aer paerpaer jawr nar nawr naef saqdaq-anr lar-eu pannaeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae laer, khoerngae tiqjawr nawr iqbax mr-ir-a laer aertaq. Aqjox nga aqyuif nyir-eu, aqdui ha nuima paerlar ngae tiqjawr, nanrma dovlar ngae nae paer-euq khoer nanrma ga-anr ngae keuv paerpaer jawr-euq nar, aqdui ha sharnoeq aqyuif nyir-eu. Aqjeq mirnae heulof pyeuflar ler heu, aqjeq mirnae ngaq heulof janrnaeq laf teu laer, haeq heugar khoer baqdanae aqdui ha nuinoeq khoer ghawqmya jeq caev anrlar baqdanae naef saqdaq gar deuq-anr nae caev anrlar nae aqdui ha-anr nawq-anr heulof janrnaeq-ar keuv-a, heulof janrkhof ir-awq laer, heulof janrnaeq-eu tsaq maer ha laer nawq-anr naef saqdaq nawq-anr nuinoeq teu bi anrnaeq lar nae nawr khoer hmq-anr tawvler nae naef saqdaq-eu jaqmyawf maershuir-anr tawvler-awr nae nawr mr-ir nga aqyuif nyir-eu. Haeq teu ngar iqbax pyeuf-ir-eu. Teugar aermawf-eu nga, nanrma dovlar ngae paer-euq khoer-aq, nanrma ga-anr ngae keuv taqpaer keuv laer, heulof paerluf nar nawr naef saqdaq-anr lar-eu pannaeq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aermawf-eu teugar teu-aq. Teumirnae nuima paer nya taef-a. Aerlawr iqbax taqmr laer aertaq. Teumirnae tawv laer nuima paer-ar ngae tiqjawr-aq, nawr Miqyaer-anr taf laer yashar mae. Aqda Miqyaer-eu laer ngar aqjox ya janr Ngaq-anr heulof janrnaeq-a nya laer maqngeur nar, ngar aqyawf-anr aqjox-aer ya aerkhof naeq-a laer Aqda Miqyaer-anr shar-awq de. Aqda Miqyaer-anr maeqbawq shar-awq. Aqda Miqyaer nawq-anr aernaeq-a taef-a. Heugar yawqha-anr hawr-eu yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya-eu mae laer aer-eu teugar teu-aq, mawrlar-eu jeq-anr yanr laer aertaq nga. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 22-anr haw-ir nya mae. Yawqha mawrlar-eu jeq-anr yanr laer aer ngae tiqjawr, aqgeu jeq-anr ya yanr nga aqyuif nyir-or. Ngar yawawf laer yaerbof-eu lafkhoer nae daeqdzaq ma. Haiq laer taq ngaq aqyuif aqnyir-or, aqli tiq ghaq maqngeur nar aqbur tiq ghaq lawr. Aqli tiq ghaq-anr aqbur tiq ghaq-anr haw-awr nae, yawqha-euq myavnuiv hawmawr-awr nae nuima lafkhoer banq-awr joe-eu garkawv sharnoeq nar, nawr nawq-euq mawrdo maqir keuv khawfni, nawq-euq nuima lafkhoer-anr banq-awr joe dzeur mae laer taq nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqduimaf heujeq-anr haw nar aqduimaf-anr heulof noeq-ar nya laer siqnya dzeur taq nar aqduimaf yayan nga aqyuif aqnyir-or. Haeq teugar teu aermawf nga aqyuif aqnyir-or, mawrlar-eu jeq-anr yan-awq laer, aqduimaf โทรศัพท์ teugar teu yurlaf-awr nae, Facebook haw mya lawr nar tiqpov navnav arbar maqmuiq-eu ni mawrlar mya lawr. Khoer-aq maqmuiq-eu jeq-a laer aqduimaf mawrdo-anr coe laer aernaeq nae laer khawkawr ma yapaef dzae nga aqyuif aqnyir-or. Haeq teugar teu nga, aqdui ha yasiq nya nga aqyuif aqnyir-or. Aqgeu jeq haw-awr nae aqdui ha-anr yawlaeq jeq bimr nya laer nar teumirnae mawrlar-eu jeq-anr yayan nga aqyuif aqnyir-or. Nar nyiq jeq tiqjeq nar nuinoeq yawmuiq jeq taef-aer sharnoeq-eu. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq mae aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha yawmuiq jeq taef-aer yanoeq nga aqyuif aqnyir-or. Yawmuiq jeq taef-aer aqjox yanoeq nga laer nar, haeq laer yawawf laer aer ma aqyuif aqnyir-or. Yawmuiq jeq mrnya ni, mrnya ni heudeuq-anr, heudeuq siqnya-awr nae heudeuq yamr mae laer aer-eu teugar teu-aq, yawjeq majeq aqcawq tiq ghaq aqduimaf-anr yawlaeq jeq janlar maqngeur nar, yawdoer jeq janlar ngae, haeq laer yanoeq nga aqyuif aqnyir-or. Aqyawfmaf maqsiq nya mirnae janlar nga laer, aqyawfmaf siqnya nmr heulof maqjanlar nga laer, aqyawfmaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr maqsiq nya mirnae, aqdui ha lof-aer nuior maqjav nga laer aqdui ha heulof-aer yasiq nya-awr nae, aqdui ha nuinoeq noeq-eu teugar teu yawmuiq jeq yawmuiq dzerdzaq-anr taef-aer yanoeq nga aqyuif aqnyir-or. Haeq laer aernaeq mawfnya. Tsawrhaqzaq tiq ghaq aqduimaf-anr maqmuiq-eu jeq yawdoer jeq janlar teugar teu-aq, tsawrhaqzaq khoerghaq-anr nuima taqpaer nawr. Aqgeu ghaq-anr paer-awq laer aernar, naef saqdaq-anr paer-awq. Naef saqdaq khoer tsawrhaqzaq khoerghaq-anr ghoe-awr nae, nawq-anr maqmuiq jeq bi janr nae, tsawrhaqzaq khoerghaq-anr bisaef mawf-eu laer bi janr lafkhoer, aqjox janr nga aernar, naef saqdaq-eu arpyar nar aqjox nga laer nar, nawq-anr saef mawf-eu taef maqlof, haeq ba nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu nawq-anr yawdoer mrlaf khoerghaq-anr keuv bisaef-eu laer noeq nae janr lafkhoer naef saqdaq tsawrhaqzaq nyiq ghaq bishir-eu laer. Teulof-aer naef saqdaq arpyar heu nga. Haeq heu ya hawmawr nya nga aqyuif aqnyir-or. Aerlef nar tsawrhaqzaq khoerghaq naef saqdaq nae aqyawf-anr khaer nae bi oe maeq laer, aqyawf-anr ghoer nae bi oe maeq laer siqnya mae-a aernar, maqsiq nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq maqsiq nya-awr, yawshawr saflar aqyawf naeq-aer maqjawr luf mirnae aqyawf maqsiq nya. Aerlawkhawf aqdui Kalizaq siqnya beu aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha-anr yawdoer jeq janr lar teugar teu-aq, naef saqdaq teughaq-anr zmq nae aqduimaf-anr bi cawv-ir laer, aqyawf khawfni bi lavcawv laer janr laf nga laer. Nar teumirnae Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr gaq mae aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae Miqyaer gaq-eu tsawrhaq-anr aqdui ha yawdoer jeq maqpar mr ma. Nar teumirnae aqdui ha janrnya-eu tiqjeq-aq, aqyawf ha-anr guiqlanq ya shar caw naeq nga aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae nuinoeq yawmuiq jeq taef-aer ya sharnoeq nga aqyuif aqnyir-or. Aqjeq keuvle teurle khawfni Miqyaer-aq arpyar jav nae bipyeuf lar-euq mae laer. Nar smr jeq tiqjeq nar, nuima-anr uvlanr, nuima-anr uvlanr laer nar, harnoeq harlov lar-eu jeq-anr maqya janr-ir nga aqyuif aqnyir-or. Aqduimaf-euq nuima lawr, aqduimaf-euq nuima teugar teu-anr maqmr lanr nya-euq nar, mawrdo teu dawqtawvluf maqpar mrlanr nya mae. Nuima-anr uvlanr nya-euq nar, mawrdo dawqtawvluf ya mrlanr nya mae. Yawjeq majeq aqduimaf Miqyaer-euq dawq narhaq mar, Miqyaer-euq dawq dzaw mar laer janr ngae tiqjawr, teujeq khoerjeq laer aqduimaf-euq mawrdo-anr maqngeur nar, aqduimaf-euq nuima-anr dawq of jav mya lawr, daeqlaef-eu jeq jav mya lawr. Aer teujeq mirnae, khoerjeq mirnae, khoerjeq mirnae nga laer, haeq teu hmq-anr ya uvlanr nya nga aqyuif aqnyir-or. Aqduimaf yawmuiq jeq mrma laer ngae, lavtsoeq lar jeq-anr ya ghaqler nya nga. Aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui ma laer taqdov taq-awr nae, guiqlanq shar ma laer taqdov taq dzeur-eu nar, khoer hmq-anr noeqtsov taq-awr nae aqjox khawfni ya mr nga aqyuif aqnyir-or. Nar, teu nga aqdui ha yawqha-euq nuima-anr uvlanr nar, aqdui yawmuiq jeq mrlarni, mrnya larni, heudeuq-anr siqnya-awr ya mrcaw-eu mae laer aer-eu teu, smr jeq tiqjeq-anr haw-ir ma aqyuif aqnyir-or. Nuijan yawzif ya lavzif nga aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha-euq nuijan teugar teu, nawr nuijan teugar teu maq lavzif nar, nawr yawmuiq jeq maqmr nya. Aqjeq nga laer aernar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu, irshaq yashaq maqngeur nar, khaeq-awr khav gar yadaq teugar teu, nawr jan ma laq? Tiqnan Sanqpaq Miqyaer jawrgar yajawr ler ngae nawr mrpoeq lafsawq za ma laer. Nawr jan ma laq? Miqyaer nae nawq-anr aernaeq taq teugar teu, mirtsaq khoertav nawr hawr nae ngar yawdaef daef teugar teu daqyan lof-aer daefluf taef-a laer. Mirtsaq khoertav teu-aq, aqdir aqmar aqduimaf-euq jawrduq maqngeur-a laer. Aqduimaf-euq jawrduq-aq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mqtav mirkhanq Miqyaer naeq-aer jawrler-euq khoer mae laer aertaq teugar teu nawr jan ma laq? Nawr teu jan nar, nawr teu jan-awr nae nawr teu jan zif taq nar, mirtsaq khoertav 50 khof 10 khof daef-eu aer teugar teu-aq, nawq-aq khanqlanr lar par ghae jeq maqjav. Nawr siqtsaev nya-euq mirnae, mirtsaq khoertav irshaqzaq deuq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq-anr smrmuiq-euq smrbaw bigeuf taq laer Miqyaer-euq dawq aertaq. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teugar teu aqjox aertaq nga laer nar, Miqyaer heulof-aer taq. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuq-aq 12 laer taq. Aqdir aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefmawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khaeq-awr khavgar yadaq taef-a laer taq. Nawr teudawq yasiq nya taq nga aqyuif nyir-or. Nar, aqdui ha-anr pyurmuiq maqngeur nar, sardar maqbi javni bighae teugar teu-aq, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu tiqjeq laer parmawr nga siq. Miqyaer aqduimaf-anr maqmuiq jeq maqbi mrni khmq taq-euq laer ngaq-euq daefzir lawr aqyuif nyir-or. Ngar pyurshuir myawqganq jav-eu nmr iqnan keuvni heugar deuq-anr aqyuif nyir-anr ghaq heulof bifnaeq bifnaeq-aer maqya jawr aqyuif nyir-or. Aqjeq mirnae nar, ngar har noeq har dovlar jeq-anr mr-ir mirnae, aqjeq mirnae aernar, ngar aqcawq lof-aer sardar pyurshuir teu maqzmq nya-euq mirnae, ngaq-euq gharduq nar aqgeujeq nga pyur jav nar maqmuiq jeq mr nya. Marbyav daq laq maqngeur nar, jirbaq dawr-ir laq maqngeur nar, yawqjeq yawq aqcawq-anr, aqcawq-anr jir mr maeqnaeq-awr nae khanqsaer tawf-eu laq laer teugar kawv ngeur nar maqsiq nya aqyuif nyir-or. Miqyaer-aq ngaer shaw mya. Teumirnae Miqyaer ngaq-anr pyur maqjavni bidaef le teu-aq, ngar Miqyaer-anr guiqlanq huiqma aqyuif nyir-or. Teulof-aer ya hawmawr nya nga. Nar teumirnae nuijan teugar teu ya lavzif nga aqyuif nyir-or. Nuijan lavzif-eu laer aer-eu teugar teu-aq, yawdoer jeq-anr byaer-awr, yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq taq-awq laer taq. Yawdoer jeq-anr byaer-awr, yawmuiq jeq-anr nyaeftaeq taq-awq laer. Aqjox nga aqyuif nyir-or. Miqyaer-euq dawq tiqdawq aertaq, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq, lafpov povkhof-eu jeq-aq, ngaq-euq gharduq ma, nawmaf-euq gharduq maqngeur-a laer. Nawmaf-euq gharduq-aq, nawq-anr muirlar-eu tsawrhaq-anr hawqdzaq maqjav nar, hawq bifnaeq-awq. Ircuf dawr maqjav nar, ircuf bifnaeq-awq. Maeqtsoeq dmr maqjav nar, maeqtsoeq bifnaeq-awq laer taq nga. Nawq-anr janrkhof lar deuq-anr lafpov povkhof naeq-a, Miqyaer-euq gharduq ma laer, aqyawf gharduq ma laer. Aqyuif nyir-or, haeq teumirnae yawdoer jeq-anr naeq nawr yaghaq-ir nya nga. Yabyae nga, yawmuiq jeq nawr yanyaef taq nga. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-eu, nawq-anr khaeq-awr khavlar-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq ngaeqnaeq-awq. Guiqlanq shar caw naeq-awq. Guiqlanq shar caw naeq-awq, aqyuif nyir-or, aqyawf-anr Miqyaer-anr tsafgaq naeq-awq. Aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq laer tsafgaq naeq-awq. Khoerngae tiqjawr aqyawf nawq-anr khaeq-awr khavlar-euq tsawrhaq khoerghaq-anr aqyawf maqnoeq pov maqnoeq par nar, Miqyaer nae aqyawf-anr maeqnaeq ngae aqyawf maqnoeq pov maqnoeq par nar, shir-awr nae mirtsaq khoertav zirjir-awr nae Miqyaer jawrgar jawrler ngae tiqnan Miqyaer nawq-anr mr-awr sharnaeq-eu gharduq khoer Miqyaer aqyawf-anr yarkhaq dar mae. Aqdui ha maqngeur-a, yarkhaq dar-eu tsawrhaq. Teumirnae heu yasiq nya taq nga aqyuif nyir-or. Nar, oeq jeq tiqjeq nar aqgeu jeq nga laer nar, aqcawq-anr yabeugar peuq-eu mae laer taq nga aqyuif nyir-or. Aqduimaf lawr, aqduimaf yawmuiq jeq mrnya larni heudeuq-anr siqnya-awr nae yamr caw-eu mae laer aer deuq gar teu, aqduimaf aqcawq-anr yabeugar peuq nga aqyuif nyir-or. Aqcawq-anr maqbeuq ka nar, mirtsaq-euq saqdeuf maqpyeuf nya-awr, mirtsaq-euq yawshaef maqpyeuf nya nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni aqduimaf maqdaef nya nga aqyuif nyir-or. Nar teumirnae aqduimaf mirtsaq-euq yawshaef pyeuf nya ni, mirtsaq-euq saqdeuf pyeuf nya ni, aqduimaf aqcawq-anr yabeugar nga. Aqyuif nyir-or, haeq laer aernaeq mawf nya. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer lof-aer taq, nawmaf yawqha-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer cawba-awr, yawqha-anr gaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer bifnaeq parnaeq nar, aqcawq naeq-aer aqgeujeq beugar-eu laer, smr khoeq tanrjoe khawfni yawqha-anr gaq-eu tsawrhaq-anr bifnaeq parnaeq luf mae laer, aqyuif nyir-or, haeq laer mawrlar nga. Ngeur-a de teu, smr khoeq tanrjoe khawfni aqyawfmaf-euq baqmaf baqmur jawr-a, aqyawfmaf-euq tsawrhaq jawr-a, aqyawfmaf khawfni aqyawfmaf gaq-eu jeq aqyawfmaf-euq lafkhoer jav mae, pyur khoer-awq ni bifnaeq parnaeq mae. Aerlawq khawf, aqyawfmaf maqmuiq-eu tsawrhaq, aqyawfmaf smr khoeq tanrjoe, aqduimaf yawmuiq tsawrhaq, aqduimaf khawfni aqdui-anr gaq-eu tsawrhaq maqngeur nar, aqdui nae bifmawf-eu tsawrhaq-anr taef bifnaeq nar, aqduimaf khoerdeuq nae jeq beugar-eu. Khoerdeuq khawfni heulof mr-aq laer taq. Bi beugarni aqjox yamr nga laer nar, yabeugar peuq mae laer aernar, yanoeqtsaev mae laer nar, aqgeujeq aer nga laer nar, uqshoe nawq-anr khaeqlar khavlar deuq-anr nawr aqyawfmaf-anr ircuf dawr maqjav nar ircuf yabi dawr nga. Aqyawfmaf dzaq maqjav nar aqyawfmaf-anr yabi dzaq nga. Aqjeq aqnyir-awr, haeq laer nae mawfnya, nawq-euq nymrkaq taf-eu tsawrhaq nawq-anr aqmyan khawfni dawqdoer ngaeqlar, aqmyan khawfni nawq-anr cae mawf-euq nar, tiqnan keuvlar ngae nawr aqyawfmaf-anr ngaq bae tiqkhaeq bifnaeq-ir sher. Aqyuif aqnyir-eu haeq laer, nawr ngaq bae dzaq-eu jav ma laq laer, ngaq-euq yar ngaq bae awqlar taq-aer jav nga laer ngaq bae tiqkhaeq bifnaeq nya laer bifnaeq-eu sher. Aqyawf tsawqguv-ir taef aqyuif aqnyir-eu, arjeq ghae ler-eu teu laer ngar yawqnan nav aqyawf-anr doer ngaeqnaeq-awr nae aqyawf-anr yawqnan nav daeqluf keuv, ngaq-anr bae bidzaq naeq-a gar, ngaq bae bidzaq laer bifnaeq-a teugar teu-aq aqjeq gharduq-a ler teu laer aqyawfmaf nuima teu aqgeu jeq nae janr taq ler-eu heu laer aqyawf zanqler taef-a. Khoerngae tiqjawr nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mawrlar taef-a. Haeq teu maer yabeugar peuq aqyuif aqnyir-awr, tsawrhaqzaq-eu nuinoeq-aq, tsawrhaqzaq-eu bawqtov-aq, tsawrhaqzaq-eu nuinoeq nuisawr-aq aqjox nga aqyuif aqnyir-awr, nawq-anr teunavni khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq-anr aqlaeq jeq janr bidzaq-eu laer aernaeq mae. Aer mae. Nawq-anr teunavni dawqdoer ngaeqlar ngae aqjeq janr mirnae bifnaeq ler teu laer nawq-anr tuvlar-aer heulof-aer aerlar mae. Khoer-aq naef saqdaq-eu nuinoeq mae aqyuif aqnyir-awr. Miqyaer-euq nuinoeq-aq khoer maqngeur-a. Miqyaer-euq nuinoeq-aq aqjox nga laer nar, nawq-anr khaeqlar khavlar tsawrhaq-anr khawfni bidzaq bidawr-awq laer taq-euq mae. Aqyuif aqnyir-awr haeq laer nae mawfnya, Miqyaer-euq nuinoeq nga laer aqjox siqlar nga laer nar, Miqyaer aertaq, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mirnae, Miqyaer-aq muiq-eu Miqyaer mirnae, tsawrdoer tsawrcawv tsawrmuiq mirtsaq khoertav tiqkawv lof daefluf ngae, nanrma tiqkawv lof bifnaeq-awr nae, uqyaer tiqkawv lof bifnaeq-awr nae, dzaqdzaq dawrdawr tiqkawv lof bifnaeq taq-iq laer taq. Miqyaer maqbir pav nga aqyuif aqnyir-awr. Nawr-aq yawdoer nga de, nawr-aq yawmuiq nga de, nawr-aq yawmuiq mirnae nawr taef nuitsar za-awq. Teu-aq yawdoer mirnae nawr-aq nuitsar taq za laer, nawr-aq yawmuiq mirnae nawr-aq nawq-euq yar-aq uqyaer yaerle-awq. Nar teu-aq yawdoer mirnae teughaq-anr uqyaer taqbi yaerle laer khoerlof maqjan. Khoerlof janr nar, Miqyaer khawfni nuinoeq teugar teu ghawqmya jeq noeq-awr nae povlav povpov lavlav-aer tsawrhaqzaq-eu nuinoeq lof dur maqngeur nya. Miqyaer heulof maqaer taq, tsawrmuiq tsawrdoer-anr dawqtawvluf aqyawf guiqlanq bif di taq laer, tiqnan Miqyaer aqyawf yarkhaq dar-eu arnan-anr khoerngae nan-anr maqngeur nar maqda laer taq. Teumirnae aqdui ha Miqyaer nae aernaeq laf-euq lof-aer aqdui ha yamr mae. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqcawq aqduimaf-anr dawqdoer ngaeqlar ngae, aqdui ha aqyawfmaf-anr dawqmuiq ya ngaeqnaeq mae aqyuif aqnyir-awr. Haeq teugar deuq aermawf mae. Yaerbof aqjox aertaq, nawq-euq paerkhanq lafkhoer kanr lugeuf caegeuf lar ngae tiqjawr, lafnyir kanr khawfni bifnaeq-awq laer taq. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr bifnaeq-a taef-a. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr lanqnaeq taef-a. Nawr Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae aqdir aqma-anr mrcaw peuq ma laq aqyuif aqnyir-awr. Haeq laer, hawrjeq arhu dzeurlaf ngae yaerbof lafkhoer heulof-aer taq, miqtsoeq miqma teughaq jawr-eu Erlirya nae ir ngaq ir nae, hawqdzaq maqjav ni, hawqdzaq maqjav ni, hawrjeq laftuv tiqtuv taef dzaeqlar taq laer ngaq nar, ciqcur khoer-anr dawv-anr taq nae ciqcur danqdanq-anr nar maqjav laer taq nga. Nar, aqyawf miqdzaq pov-ir nae khawqtanq khoer maqngeur nar, kaqmur khoer yur-awr nae, laer hawrjeq aryav lavyav-awr nae ba-awr nae dzaq-awr nae aqyawfnyaf mazaq-aer shuir-eu laer laeqhmq taq nga. Khoer byawr dzaq-awr nae lawr, laftuv tiqtuv tuv lofni maqngeur nar maqdzaeqlar ngaq laer. Khoerngae tiqjawr Erlirya Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae ir ngaq. Gar ir ngae tiqjawr laer aernaeq nga, Erlirya nae miqtsoeq miqma-aer ghaq-anr, nawr nawq-euq irkanr jav-eu kaqmur khoer yur nae ngaq-anr jeqhu janr nae bidzaq naeqlaf-awq laer aernaeq nga. Nar, miqtsoeq miqma-aer ghaq jov-aer naeq nga laer nar, ngar ngaq-euq nymr-anr ciqcur tiqcur jav-awr nae kaqmur khoer javluf-eu khoer-aq, maqngeur nar-awq ni hawrjeq nga lawr, caermeu nga lawr. Kaqmur caermeu khoer ciqcur-eu danqdanq-anr myanq-eu taef mae. Heumyav myav-anr maqpar jav ma laer nawq-anr bidzaq nar ngar dzaeq nganyaf mazaq geujeq dzaq-eu laer aernaeq nga. Nganyaf mazaq khawfni heubyawr dzaq nar shir ma laer laeqhmq taq ma laer heubyawr dzaq nar jir maeq laer aernaeq nga. Nar, Miqyaer dawq ngaeqdan-anr maqngeur nar Erlirya naeq-aer naeq-a, nawr ngaq-anr jeq ter bidzaq naeqlaf laer, miqngar Miqyaer nawq-anr Miqyaer-euq guiqlanq bifnaeq ler oe ma laer. Khoerngae tiqjawr miqtsoeq miqma-aer ghaq zanqler par ghae nga. Aqyawf khoermyav-anr maqjav gar nae tiqbyawr maqdzaq luf nga khoer aqyawfnyaf mazaq. Erlirya-anr jeq ter bidzaq nga. Khoerngae tiqjawr Erlirya dzaq-awr nae Erlirya yawf-aer naeq-eu khoergar nae nar nawq-eu ciqcur hmq-anr beuq-awr ler sher nae nga. Nar aqma khoerma beuq-anr le ngae, Haer gar ciqcur deuqdanr gardeuv par-anr siq laer nga. Nar, khoer beuq-awr nae aqyawfnyaf mazaq janrdzaq nga nar, aqmyan beuq hawler khawf ni ciqcur deuqdanr gar anr-anr jav nga. Smr khof taf tiqpav khoergar ciqcur danqdanr taer anr-aer beuq beuq dzaq laer aertaq. Nar teumirnae haeq gar hawmawr nga aqyuif nyir-or, Miqyaer-aq tiqpov taef-aer aqduimaf-anr tiqbyan tiqlof maqbif naeq nga. Nawr yawqnan nav-awq dzaqlof dawrluf ni bifnaeq nga. Nar teumirnae nawr beugar peuq-awr nae nawq-anr caedzaq maqngeur nar caegeuf lar tsawrhaq-anr bifnaeq peuq nar, aqcawq lof-aer pyur muiq muiq-ar ni maqbif naeq khawf ni Miqyaer tiqnan sar-aer tiqnan dzaqluf ni aqjeq aqjox pyeuflar khawf ni Miqyaer nawq nae jawr nae Miqyaer nawq-anr hawsav luf nga. Yawjeq majeq tsuif nmr khof uqyaer maqjav ni caer maqka dzaq nya nga laer aer khawf ni, aqcawq caerdzaq maqjav khawf ni nawr caerdzaq jav nga aqyuif nyir-or. Aqcawq lof ghawqmya maqjav khawf ni nawr tiqkhof gharduq dzaq dzaqluf ni Miqyaer nawq-anr bifnaeq nga. Haeq teugar miqtsoeq miqma aqyawf-euq kaqmur maqngeur nar caermeu khoer tiqtuv tuvluf ni taef-aer jav-euq khoer Miqyaer-anr bifnaeq peuq-eu mirnae aqmyan beuq-ir khawf ni ciqcur danqdanr gar khoermyav anr jav mae laer aer-eu lof-aer, yawqnan nav nawr dzaqluf ni Miqyaer nawq-anr bifnaeq taef-a laer. Teumirnae nawr beugar peuq ma laq, yawmuiq jeq mr peuq ma laq, Miqyaer nae aer-eu jeq nawr mr peuq ma laq laer nawq navjav nga aqyuif nyir-or. Miqyaer-euq dawq teudawq-aq jancoer mae de aqyuif nyir de. Nawr Miqyaer-euq dawq-anr jancoer nar, nawr Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof za taef-a aqyuif nyir-or. Ngaq jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq ngar aqyuif nyir-or. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq yawqghaq yawq naeq-aer cawq ya cawq mae. Kalizaq yawqghaq yawq naeq-aer ya cawq-ir mae. Aqduimaf aqdui yawmuiq jeq mrnya larni heudeuq siqnya-awr yamr caw-eu mae laer aer teu-aq, aqdui ha tiq ghaq taef-aer maqjawr ni, Kalizaq deuq naeq-aer cawq ya cawq taf-aer nga. Khoer-aq, ardanq bae jeq aqgeu jeq nga laer nar, aqdui ha uqduq tanqnymr le-eu, uqduq tanqnymr le-eu nae guiqlanq shar tafler-eu, uqduq tanqnymr le-eu nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzawgeuf ler maqngeur nar, narhaq geuf ler-eu, guiqlanq saflar paw dzaqler-eu nar, gharle ngae tiqjawr aqduimaf sarkir kamq ler-eu, Miqyaer nae ngaq-anr heu jawr lafkhoer heulof-aer cawba naeqlaf laer maqngeur nar khawf ni, heugar le nae tiqjawr aqgeu ghaq guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq jav nya laer narhaq-awr nae guiqlanq shar caw naeq-eu, maqngeur nar aqgeu ghaq aqgeu jeq loq nya laer narhaq-awr nae heugar deuq-anr cawba naeq-eu, aqyuif nyir-or haeq teumirnae aqduimaf tiqjawr-eu yawteq aer ngae yawcuiv aer ngae tiqjawr tiqpov-aq, uqduq tanqnymr le nae dzoerler ma de. Uqduq tanqnymr le nae dzoerler-eu khoer-aq, le nae aqcawq guiqlanq shar gar le taf-awr nae ghofle le, ghofle laer taef janr-euq nar, khoer-aq, maqjanr byan-euq jeq pyeuf-eu mae aqyuif nyir-or. Le nae aqdui ha cawq maernmr deuq-anr ya narhaq nga aqyuif nyir-or. Ar, nawmaf aqjox jawrluf le laer, nymr aqjeq pyeufluf le laer, nuinoeq jov noeqluf le laer, laqkhaq caerluf mya laq, jawrshar duvluf mya laq laer ya narhaq nga aqyuif nyir-or. Guiqlanq bi shar caw-eu jeq jav mya laq laer, aqyawfmaf ghaq baq-eu laer siqnya nar, ghaq yabif nga. Haeq teu ngar aqduimaf cawqcawq taf-eu aqyuif nyir-or. Aqduimaf cawqcawq taf-eu ghaq yabif-eu haeq teujeq ngar aqyuif nyir-or, aqduimaf yawmuiq jeq mr-eu teujeq yasiq nya nga aqyuif nyir-or. Nar, Heqbyaer deuvma 1 deuvzaq 24 lafkhoer heulof taq nga. Khoeruqtaf gaq-eu jeq myaqlar-awr yawmuiq jeq mrni, aqdui tiq ghaq tirghaq-euq gharduq sharnoeq-awr lavnoeq lavzor kar-eu laer aertaq nga. Aqyuif nyir-or, aqduimaf-euq cawq tiq ghaq na yawqha gharduq taef-aer sharnoeq sharnoeq jawr-eu mawrluf le laq? Khoerghaq-anr aernoeq naeq-awq. Nawr khoerlof-aer mrluf-eu teugar teu-aq, aqjeq maqtsaq nga de laer, khoergaq lafkhoer dawrcoeni aernaeq-awq aqyuif nyir-or. Nawr nawq-euq cawq maernmr deuq yawlaeq jeq mrluf nga laer siqnya khawfni, nawr yawf-anr maqaer noeq naeq nar, tiqnan Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae nawq-anr narhaq lar aqyuif nyir-or. Nawr nawq-euq cawq teughaq-anr aqjeq maqaer noeq naeq laer khoerngae nawr aqjox-aer khofnaeq nmr. Haeq laer nga aqyuif nyir-or. Nawq-euq cawq teu duqkhanq-anr ga anr-ir nga laer nawr mawr ngae tiqjawr, duqkhanq jav ngar cawq-or laer nawr maqaer naeq laq? Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr aerlar nga. Nawr maqaer naeq lawr, aqyawf-anr duqkhanq-anr bi ga anr-ir laer mae aqyuif nyir de. Teumirnae aqdui ha ya aer noeq naeq nga. Dawrcoeni, khoergaq lafkhoer dawrcoeni aernaeq, aernaeq baebae ngae tiqjawr-aq yawf-aq coeqler taef-a. Aqdui ha nuima paer taef-a. Aerlawr khawf arsaq saqlar ngae tiqjawr-aq aqyawf nuima lafkhoer noeq-aer taef. Miqyaer aqyawf-anr, aqyawf nuima lafkhoer-anr gar mrler-awr nae aqyawf aqdui ha-anr guiqlanq huiqkhof lar taef aqyuif nyir-or. Nawr-aq ngaq-anr aer noeq naeqlaf-eu mir-a laer heulof-aer pyeuflar taef aqyuif nyir-or. Nar teumirnae aqduimaf tiq ghaq tirghaq lavnoeq-awr nae ya lavzor naeq nga aqyuif nyir-or. Tiqpov nav nar tsawrhaqzaq beu, aqdui ha beu pyurshuir myawqganq maqjav nar noeqshaq noeqzanr nar jawr mya lawr. Nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae aqdui ha ghaq bifnaeq-aer nar-awq ni maqngeur nar guiqlanq sharcaw nar khawf ni ghaqkhav lar mya lawr. Haeq teugar teujeq baqdanae aqyuif aqnyir aqduimaf ya lavzor naeq-aer nga. Iqnan aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma de gardeuq-anr narhaq naeqlaf-eu aqnymr tiq haeq arsaq saq-eu aryamq keuvlar-euq nga aqyuif aqnyir-awr. Nar aqduimaf daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer gar dzawgeuf ma aqyuif aqnyir-awr. Aqgeu jeq garkawv dzawgeuf nga laer nar haeq ngar yawshuif tiqpov par-aer puq ma de. Tsawrhaqzaq maqmuiq-a. Miqyaer baqdanae taef-aer tsawrhaq muiqnya-eu mae laer aertaq nga aqyuif aqnyir-awr. Nar gar heu nar aqduimaf-anr aernaeq laf-eu jeq, aqdui ha iqbax-eu lafkhoer daefle-awr nae Miqyaer nae yabi lavmuiq mae laer nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui yawmuiq jeq mrnya larni heudeuq siqnya-awr yamr caw-eu mae laer aertaq nga aqyuif aqnyir-awr. Gardeuq nar, yaerdawq yawmuiq-aer siqnya-awr nae yamr-eu nar, yawqha-euq nuima-anr maqngeur nar, yawqha-euq saflar, yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu nar, smr jeq tiqjeq nar, nuijan yawzif ya lavzif-eu aqyuif aqnyir-awr. Nar oeq jeq tiqjeq nar, aqcawq naeq-aer yabeu gar peuq-eu laer nar, ngaq jeq tiqjeq nar, Kalizaq yawqghaq yawq naeq-aer cawq ya cawq taf-eu nga aqyuif aqnyir-awr. Nar mirnae aqyuif aqnyir aqduimaf haeq gar arsaq saq-eu gar keuvlar shaw-awr nae, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma. Haeq gardeuq tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf-eu mirnae, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, tiqnan sar-aer tiqnan yawmuiq par-aer, yawmuiq jeq mrmr-aer Sanqpaq Yeqsur zafkale gar yadawq le mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale shawq-iq mae de. Laqkhaq caer mya. Sanqpaq Yeqsur zafkale laer aqgeu ngae nan ya ja keuv nar, mirtsaq khoertav aqnymr-aq daefmuiq par maqghae ngar aqyuif aqnyir-aq, COVID nargawr taef jav jav-aer irlar-awq shaq-eu laer, khoerjeq teujeq laer shaq-eu laer nar teumirnae, tiqnan Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bi zafkale ngae nan khoer-eu nan aqduimaf dawqtawvluf nuisar of-awr laqkhaq caer-awr shaq-awr zanq-eu jeq-anr maqya daq ni yajawr taef-a aqyuif aqnyir de. Nar mirnae gardeuq ngar guiqlanq bishar caw-eu laer bofnaeq le boflef-eu teu armyav ghaq jawr nga laer tiqpov haw aqyuif aqnyir de gar พระเจ้าเป็นแสงสว่าง laer aertaq-eu teu, ngaq-euq daefzir beugar peuq, beugar peuq ma. Gaq-eu jeq khawf beugar ma laer aertaq ngaq-awr teugar teu-aq lawr. Yawmuiq mya de, yawmuiq mya. Teugar mae aqduimaf Kalizaq ya beugar peuq mae de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-anr haeq uqshoe ba guiqlanq bishar caw-eu laer boflef taq-eu khoer-anr aqduimaf shar caw ma. Aqduimaf Kalizaq deuq yawqha aqyuif aqnyir Sanqpaq Yeqsur jawr paw maqghov lar-euq ghawqmya ghaq jawr siq aqyuif aqnyir-awr. Nar ngaq-euq aqyuif aqnyir khawfni jawr mae. Ngaqda naeq-aer tiq maernmr aqyawf ha hawrjeq gmqdawq zaqlanr geuf taq nae jawr-a nar, ghaenya nar, Sanqpaq Yeqsur jawr paw bi ghoflar mawf mya. Ghaenya nar aqyawfmaf-anr khawfni tiqkawv lof-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq biza-awr nae tiqkawv lof-aer mqtav mirkhanq-anr jawrler mawf mya. Tiqkawv lof-aer lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir khawfni aqnymr cif narhaq-eu teu yawqghaq navluf nuisar of-eu jeq za taef-a laer jan mya de. Teumirnae or or-aer dawqluf ma laer aertaq nga de. Ngeur taef ngeur. Aqyuif aqnyir ngar nymr guiqlanq tiqpov shar ma, tiqkawv lof-aer shar ma aqyuif aqnyir. Aqduimaf tiqkawv lof-aer gardeuq-anr heugar aryamq yamq-anr dzoerlar nae, tiqkawv lof-aer yamawr taf yadzoer taflar-euq teugar teu-aq Miqyaer guiqlanq tiqjeq pyeuf-eu mae. Ngar taef-aer guiqlanq shar-eu baoq jav dzae maqngeur. Nawmaf-euq guiqlanq shar tawq khawfni baoq jav mae. Jan-eu tsawrhaq laer nar, dawqtawvluf baoq jav mae aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawfni nawqnae ngamaf-anr aryamq bifnaeq laf-awr nae, heugar deuq-anr tiqkawv lof-aer bi dzoerlar-euq taq, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mya. Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuq-anr aqyuif aqnyir tiq ghaq nav gardeuq bof-anr le taq-euq, yawqha-euq aqda aqma guqdawq-eu zaqlanr geufluf-a siq, nawq-anr maqjan lar-a siq laer aerluf mya. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur iqnan nawr aqyawfmaf-euq aerdawq maqngeur nar, aqyawfmaf-euq shardawq-anr nawr narhaq naeq-awr nae, nawr aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq lawr. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaq-euq aqyuif aqnyir khawfni jawr-a siq, nawq-anr maqsiq nya larni, Aqda Miqyaer-or, garma garbanq banqluf-eu nar teumirnae aqyawfmaf-anr nawr aqyawfmaf-anr kakhof-eu jeq biza ni, nawr aqyawfmaf-anr garma pandanr naeq garma pandanr naeq mae laer jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar lar-euq ma. Aqda Miqyaer-or, haeqgar aqyuif aqnyir yawqghaq navluf, haeqgar deuq narhaq lar-euq deuq yawqghaq navluf-eu daefzir iqnymr cif aqyawfmaf nae ya dzawgeuf-eu maqngeur nar, ngaq nae ya dzawgeuf-eu jeq, Aqda Miqyaer-or, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aer-eu teugar teu-aq, beugar-eu jeq jav-awr nae tsawrhaqzaq-euq hawkhaeq laer jav, nawq-euq hawkhaeq laer jav, ngamaf nawq-euq hawkhaeq-anr nae daefnya ni, nawq-euq hawkhaeq-anr haw-awr nae ngamaf daefcaw nyani nawr jawr nae sheuq naeqlaf lawr. Aqda Miqyaer-or, nymrcif-aq arsaq saq-anr aryamq keuvlar-awr nae ngamaf yaghawq-ir ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, yawqghaq navluf aqgeu jeq yamr-ir maqkaq nawr jawr nae sheuqghae naeq-awr nae, aqyawfmaf-euq daefzir-anr nawr jawr nae aqjeq keuvle teurle khawfni nawr aqyawfmaf-anr cawba naeq laer shar-eu ma. Nar nymrcif aqgeu jeq yamr-ir khawfni aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer nawr mrlanr naeq, nawr aqyawfmaf-anr hawpir naeq laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-aq haeqgar deuq arsaq saq ngae, nishawq cif hawjeq Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer taqdov taq-awr nae, aqyawfmaf tiqpov nawmaf nae par dzoer mae. Haeqgar deuq-anr uqshoe dawq ngaeqghae naeq-eu dawqcar car-euq zaqguq teudeuq mae. Gar deuq-anr aqyawfmaf รายการ cafcaf-aer hawjeq nawmaf-anr ghaq bifnaeq mae. Aqyuif aqnyir nishawq nar teumirnae nishawq khawfni tiqkawv lof-aer tiqpov parmawr dzoer taef-a laer heulof-aer arsaq saq ma nar, heunar jawr-anr jawrnan dzeur-awr nae 3 nan ngae mir naqliq yaef lar nae ngaq nae tiqpov par dzoer ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, arsanq laer kur ma. Arjeuq arca nar-awq ni laer ceu guq ma de nar, guiqlanq huiqma de. Yawqghaq navluf ngaq nae cantae naeqlaf-awr nae ngaq nae tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-euq haeq nymrcif-aq aryamq ghoe laf guiq byanlar shaw-euq nga. Guiqlanq huiqma de. Teumyan myan jawrnaeq laf-euq maqyuf ni jawr-eu siq Miqyaer-euq guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf de. Haeqgar arsaq saq-aer ngae yawqjawr yawq narhaq-euq lof-aer Miqyaer caev ngae laer aer-eu dawqcar teubymr-anr narhaq-awr nae tiqkawv lof-aer arsaq saq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngar byaqcuf le-awr, ngaq laer aer-awr ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbi siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-euq zawr maqzanq ler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir aqyawf gaq-eu gar noeqmawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqkeuv taq mae. Aqyawf ngaq-anr ghoflar ngaq laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbi siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq zawr maqzanq le-awr, hawcuiv dmq mawf nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv. Aqyawf caev ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caev le-awr, ngar byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Miqyaer caev ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.